Hello everyone, dito man ni Pastor Hilda. Iti programa na nga Ilaw ni Kristo. Dito'y radyo sa Gada 104.7 FM. Naimbag ti Malam, dagiti Ilocos, Benguet, and Mountain Province. Kan sapay kumata, ang kayo nga maikawat, sa balit schedule kun inya every Tuesday. But thank you for those who respond, who are texting me. Kat sapay kumata, itutuloy yung lagtang agtingdangag iti programa nga Ilaw ni Kristo inya. Kat we will start with the opening prayer before nga kararat tayo no daytoy message tayo kat na enlighten apan tayo wenno DJ na pangaran tayo and you have a very good comments mabalin nyo nga i-text daytoy number nga ibagak madamdama dagiti kayat iti Bible studies at ti problema tayo nga hantay nga kaya DJ ni broken heart ka ba or broken relationship hantayo nga mo, tiaramidon tayo nga mang solvar, iti any problems, ito being, lalalo itatay niya ta panagpupuor, nga sumardeng tipuor, iti bantay. And we need a prayer, mabalin nga i-text tayo iti 09970711-738. Manan, mabalin tayo nga i-text iti 09970711-738. Kat manan naimbag nga malam kada kayo amin kan we will start with an opening prayer ta no gamin ibingay tayo ti sao ni Apo Dios kuna na ijay nga start with a prayer and then at the end with a prayer. That is a command of God nga aramidon dagiti mangibingbingay iti sao ni Apo Dios. Lord God, agyaman kami tatanga malam tada kami manon dito'y Radyo Sagada 104.7 FM nga mangibingay kan mangiparemind kada kami amin no anya ti aramidon mi because your words is living and active ket isu iti weapon mi iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. I can't do this alone, O God, no di ket dawatek ladta ti Espiritu Santo. Ken iti wisdom nga magapuking kata isu ti pastor kanyak ta instrumento aklang. Isu nga kasapulang ka, O Holy Spirit, so that in every word nga rumar, itingiwat ko it would be very effective and powerful. May your will be done this afternoon, kat amin dagitoy po, idawat ko itinagan ni Hesus Kristo. Amen and amen. Itata, anak nga at kanta, ta medyo madmaditiriknak. Isu nga diretsyo ti kastak nga agibingay iti sa sao ni Apo Diyos kat oray no awan ti music namang break still pa lang agdengeg tayo ken ganasen tayo iti sao ni Apo Diyos ta iso iti physically, spiritually ken emotionally nga medicine tayo. So iti kayat ko nga ibingay itata nga malem ito'y Revelation chapter 21 verse 22 ay 27. Kunana ditoy ya adipulos gedan makasgep isdinan baken menadalus isnan pangiilaan Apo Dios ay kanegnan men kung kampot yanan mangikikan is kababain tay kedeng nan naisulat nan nga danda isnan liblo di Karnilo ay nailistaan di matago-tago ay engganan nan mabalin ay sunggep. Well, tilukano na daytoy gaming ket may salaeng iti kuan na daytoy nga iti sumrot iti langit kunana ijay hanga pulos nga makastruk dagiti hanga nadalus iti panangkita ti Apo kanyada ken dagiti nalangsot ken mga aramid iti kaibabainan kaibabainan ti maysa nga tao wenno iti naisurat kadagitoy dahantay nga ibabain dagiti mangibabain iti naisurat ken dagiti haan nga nakasurat tinaganda iti libro ti Karnilo ket awan ti listahan nga nailista haan to pulos nga makastrut iti pagarian ti Dios. Makita tayo nga iti Word of God adangay dagiti biblical way ken qualifications how to enter heaven. So nga biblically may qualification in entering in heaven. Nga tanukitan tayo ijay Ephesians 2:8 kunana it is by grace
It is by God, love of God, it is by mercy of God that you are saved, not by works. So, ibig sabihin, nga iti grasya, asi, ayat, ti mangisalakan kada tayo. Inya, haan nga di jay itrabaho tayo, not by works. Or, hangad akas nga apan tayo iti church, kan very religious tayo. Napintas daytoy, no, ada relasyon tayo kan ni Apo Dios, patsyon tayo daytoy na ibasa iti Revelation 21:27, nga importante nga nakasurat tinagan tayo iti Book of Life, tapno we could enter heaven. Awan mo, jay, imbaga na jay nga going to heaven is going to church or to be a religious. Napintas ti may nga ugali tayo nga intayo ti simbahan to be a religious, but see to it tadamot timbaga na ditoy nga ti makastruk lang ket dagiti na dalus iti pangangkikitaan ni Apo Dios. How could you say nga intayo ijay heaven if we are living in sin? Lalalo tin mention na ijay binasak ijay Bible nga lalalo dagiti nalangsot, not telling the truth. Well, we are not perfect. Hantayo nga perfect. Dalatag kamalian tayo. But we are struggling to become better person. Dieti kayak ti Diyos. Ta isursuro na dito'y how to enter or qualifications in entering heaven. Nya? Person or doing good. Jay aramid tayo iti napintas nga aramid tayo. May saday ta nga prutas itin maisalakanan tayo through what? Accepting Jesus Christ as our Lord and Savior. And yet the assurance of entering of heaven is in John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one cometh by my Father except through me. So who is telling that he or she is the truth is Jesus? Handa nga imbaga nga, a churchgoer, a religious person doing good. Fruit, dagito'y kat bunga. Dagito'y mang akseptaran tayo nga ni Hesus Kristo isu ti dalan nga mapan iti langit, which nga awatan tayo isu na by through what? Agrepent tayo, agbabawi tayo, agconfess tayo, and then accept Him personally. Nga kuna tayo ibabawik ti basol ko, i-confess ko dagiti basol ko, awatak si Kaapo Diyos as my personal Savior and Lord, and from now on, kukwada ko ti biyag ko. Handa ka nga kukwan ni Satanas, handa ka nga kukwa ti basol. Daytoy ti kayat na nga saon, daytoy maisursuro, itatahaw to be in entering, how to enter heaven, or anya dagiti qualification. Tapnohan tayo nga ma-misunderstood. Isu nga adati rason, no apay nga adalon tayo ti Biblia o no ti sao ni Apo Diyos, so that we know the truth. John 14:6 kunana isu na ti dalan, I am the way, the truth. And who is the truth is only Jesus. Isu na lang ti pudpudno nga dalan nga mapan iti langit and no one else. It is not by works. Now, I'm teaching this or I'm reminding this, but it's up to you. It's your choice. If you believe, you accept, good. But I'm not telling nga siyak agpaiso. I'm teaching the word of God. It is only Jesus who is the truth. Yeah? And I'm not telling nga siyak ti usto because what I am telling is accordance to the gospel. It is accordance to the gospel. It is accordance the message from God. Yeah? All of this mayat nga ramidon tayo. Kuna na, ngam iti passage nga binasak, adda ti warning na. As you know, di kuna na ijay nga haan pulos, nga makastroke. Iti pagarian ti Diyos, dagiti hanga na dalus, ti pangangkitaan ni Apo Diyos. Warning mo't lang da ito eh. Ni Apo Diyos, ti panangkita ni Apo Diyos. Kan dagiti aglanglangsot, kan mga aramid, iti kaibabainan na. Kan ni Apo Diyos, kan iti basol da ito, iti kahit nga saun.
Tilaang makastrak ijay langit, dagiti na isurat, tinaganda, iti Book of Life, ken nailista ijay, dagiti naganda. Nga maisuda lang ti mabalin nga sumrot. Isu nga dayto iti maysa nga iti passage tayo, ket maysa nga warning kada tayo, amin tayo, kunana ditoy. Amin dagitoy nga naibasa iti Biblia, everyone cannot enter the kingdom of God. So you see, lalo conclusion na lang dijay, your name is not written in the book of life. Anya agamin aya dagiti book of life. Dagiti nadalusan iti basol. Dagiti nangawat ken ni Jesu-Kristo as his Lord and Savior. And then dagiti nakasurat na linteg, nabalbaliwan ti kayat na nga saon. Dagiti nabalbaliwan tinalikudan da dagiti madi nga aramid nga kayat ti Dios ket sinurot da dagiti kayat ni Apo Dios dagita tinakasurat iti book of life. Ket no, in the final judgment nga awan tinagan mo jay hamon to awan mapabasol no haang nga sika nga mismo. We are reminded the word of God included ak ditoy. Ket no han tayo nga aramiden, then do not blame anyone no kunanto ni Apo Dios in the final judgment. Amo yun, umatay tayo hantay nga diretso ijay langit. Because there is a final judgment. The final great throne nga kunada nga agtugaw ni Apo Dios ijay trono na ket husgaan na amin ti bad and good nga aramid amin dagiti naisina iti rabaw ti daga ket no sinurot mo dagiti pagayatan ti Dios ket nakasurat tinagan mo iti book of life, you will enter the kingdom of heaven. Dahil sumati ibagbagana dito'y Biblia nga maisursuro. Ngam no awan, itinagan tayo iti book of life, anyan tuti ko na ni Apo Dios, iti panaghusgana kada tayo, no time comes, kat kunana, I don't know you. I don't hangka nga am mo. So, what will be your final destination? All those who are against God, all those amin nga nagbalbaliw, hanga righteous, tinararamid da, dito'y rabaw ti daga. Nang nangruna, ta na-mention nga antay nga aglanglangsot, kahit na nga saon, nadagsan day talangsot, nga dakkel nga basol. Big or small, dakkel day ta nga basol. Isu nga masapol, nga ramidon tayo no anya ti kayat ti Dios so that we could enter the kingdom of heaven. Napakasakit what we know on earth, apan tayo to jay langit, intunon na tayo gayam, adati judgment, and one day awan tinagan tayo pa lang ijay book of life, and God says, your destination is there because I do not know you, the eternal punishment. So, ni Apo Diyos, kunana ito'y, denggan tayo kuma. Deta ti maysa nga kunana. Denggan tayo kuma ti warning. No anya ti maibagbaga kadagiti message na o no passage, i-applikar tayo iti daily life tayo. Kat no kunan ni Apo Diyos, ngagbalbaliw tayo, isurrender tayo dagiti madi nga aramid, then we will do it. Tati ayan gamit ti preparation tayo dito'y rabaw ti daga. Anton nga inton matay tayo. That is why nga no makita tayo, God is giving more chances. Kadagiti daduma nga agrepent, agbabawi, agbalbaliw da to be Christ-likeness. And God is so good. Nagpintas ti ugali ni Apo Dios. I-applikar tayo. Iso nga no kunana, repent, do it. And accept Christ, do it. Do not, antay nga sayangan jay aldaw, nga nangag tayo, ti ibanghilyo, kat inignore tayo, intuntunong matay tayo, ignorant tumot ni Apo Dios, da tayo. Anya dagiti anya dagiti basol. Uno anya dagiti matters nga hantay nga maka-enter iti langit, number 1, kunana ditoy, unclean person. Haan nga nadalusan nga tao or polluted mind or living in sin, dagiti ag living in sin. Amo tayo nga ti basol ti
sinful nature ada Galatians chapter 5 verse 9. Chapter 5 verse 19. Nga dagiti imbaga na ijay. Nga basbasol, immorality, drunkardness, stealing, lying, anya pa dagiti unrighteous, unforgiveness, ado dagiti kwa, murder, drugs, troublemaker, fighting one another, kan dagiti agbulbuli pay. Yeah? So makita tayo dagitoy hanga kaya ti Apo. Tani Apo Diyos righteous gamin. God is righteous. God is love. Isu ti imitaten tayo dahi nga kayat na. Kat no na-imitate tayo dagita nga ugali na, surely you will not be afraid. When you will die, your name is written in the book of life and you will enter the kingdom of God. So nga masapol, nga maikat dagitoy surrender tayo no adda amin tayo imperfect tayo. We are struggling to become perfect. We are struggling to become righteous. Tahamot nga automatic. Step by step day takot no. Makita niya po Diyos nga desire mo nga talagang agbalbali and you want to obey and follow His will. Badangan da ka. Tulungan da ka lang. Awan iti makatulong iti biyag tayo nga agbaliw no nga da tayo. Nga in this world, a lot of trouble. But take heart, I have overcome the world. Natutuusan amin nga papastor isudat ti karigatan. Nadadagsan dagiti aw-awitin da nga may papabasol kanyada. But we take it easy. We cry. We are hurt. But we are still humble to pray and pray for the person. Kasi papanunutan dahito ko na nga suffering is victorious. Suffering is not to destroy you, is not to fight back, is not to make you failure, but keep on moving, keep on going. Although we are crying, you still keep on going. That remember, God is with you always, most of the time. Yeah? And then number 2, aside from unclean mind or nahan nga nadalusan nga tao, allow God to cleanse us in yan. I-surrender tayo lang dahil nga sikamot lang nga mismo timangitid ka ni Apo Dios. And you can do that, not nga nagsasari nga kasi simbahan. At dakat a kwarto, muray under the tree, no, at kitang ti quiet place. Ije ka nga makitungtong ka ni Apo Dios. May sapay dito'y kunana liars person. Ngano, aglang-langsot ka, iti may sa nga tao, dakkel abasol dayta ken ni Apo Dios. Kasi no langsutan ka gamin, you are trying to defend dagiti madi nga aramid, covering up. Tayo mo't nga ilastog Diyos to nga inaramid tayo Ti ilangsot tayo lang kag dagiti kayat tayo lang nga mapaba pride, kayat tayo lang nga cover upan, DJ ni aramid tayo nga basol o no antay nga kayat nga maipababainan. Isu nga, we lie. Big or small lie, basol lad tadayta. Basol lad tadayta. Isu nga, masapol, nga daytoy lying, kat we have to surrender that to God. Amo yun? Small or big, kat kunana kat basol niya. Tiam mo tayo, idi ubingak, tiam mo gamin, agtakaw, agpatay, nyapay. Digi langsot ka garon. Dagita ti amok nga basol nga daduma. Inya, ada nakita nga kwarta, imbes nga itid mo, ije nakin kwarta, idulin mo pay. Data ti amo tayo nga basol. Inya, naman tayo nga amo, nga basol mo't lang, amuyo, uray ballpen, may nga coupon ban. Uno, may nga notebook laang, those are just simple kan paper laang. Tutangka nga nagpakada nga inala, that is still stealing. Takaw latta dayay. Idihang ko nga mo na ito kat adalad ta dyan nakang ko idi nga ko na, Apo Diyos, basit laang mat. But we have to learn to be true, to be honest. Tanay tati pagkatao ni Apo Diyos, honest.
isuna. Isu nga ipalubos na. Ngano maminsan. Ada dagiti experiences tayo nga tayo nga an awareness. And to cover it up, we lie. Yeah? Tapno agtal na laeng jay tao. Or either, agpangako tayo, iti anak tayo, nga rumor tayo, ala agyang ka da ice cream mo no agawid or tinapay mo. Agawid ka, uray single, awampay. That is langsot. Basol man hindi ay. So we have to try to be honest to our children, to our husband. Nakabasol ka ti big or small, it is better to tell the truth. Tay, makalaganday ta kun one thing, mayad adayo ka ti basol. Anya ngay no makangag tayo iti nasakit nga sao, nasakit nga madi nga kwada kada tayo, we have to accept the fact because why? Nagkamali tayo. Nga hanga kung kunamot ajay tao nga mangungungot kanya na kat perfecto iso na. No, advice tayo no, we tell the truth o no ibaga tayo jay basol, tapnohan nga masaktan mo't di jay tao, di ko na tayo everybody is imperfect, but we should not do this. Ang tayo nga aglang-langsot, tapno iti kasta, kat good example, good model, kan one thing, makita nga no ka nga aglangsot, you are already maturing. Agmat matured ka ngay kat no, karkaro ngay no, adati trabaho, lalalo in a company, private man o no government. Kat no, tayo nga aglang-langsot, naglagaan ijayrik na, kat no ma-practice data, what a nice organization, no, tunggal may sakit anis da. They're telling the truth. Kasi tilaying kat favorite ni Satanas day tangay, nga usarin na, nga mang-inject ka, so that madadaon kan adamang kadwa kanyana. But do not allow. Do not allow. May kadwa pa, may katalo, nga anya dagiti may katalo nga hantay nga makastroke iti langit jay doing such thing jay ngay kayat na nga sa unday to ikot non-stopping sin example na dayto ikot kwa for example ipangako kun nga anak nga agtakaw example lang di jay into no, naawanan ka, uno ka, lalalo itata increase of prices niya. Adu, dagiti makitkitak iti Facebook, nga da iti CCTV, kat apanda iti market, uno iti da groceries, kat ag-ala da iti items. Kat makita nga matiliw da ta da ti CCTV. Kat daytoy, no pinakawanda ka, kat kunam salamat. After 2 days, inaramid mo man in the same offense. Third offense is different now. That is continuation of doing sin. Such sin. Kuna na ijay. Deta ti karigatan nga mapakawan ta dubli. No kunana nga isardeng mo, no kunan niya pa Diyos nga isardeng mo, tayag taktakaw. Isardeng mo, tayag subsugal. Isardeng mo, tayag ininom. Isardeng mo, tayag langlangsot. Agbalbaliw ka. Taday tati kayat ko, tapno tinagan mo maisurat to. Ijay, Book of Life. Remember, hantay makalangsot ka ni Apo Diyos. Apay, ilislista na amin. Iso nga daytoy kunana nga judgment, the final judgment of God is adda dagiti bad and good nga nakasurat nga mangpakitaan na nga dagitoy ti inararamid mo. Baka pa naka-screen dayta. So hantay kasla CCTV niya, ure ilangsot-langsot mo, pakita dayay TV, si kamot di jay. Oh, you see, di ba? So nga, ag-anos tayo lang, we try to be transformed. Tako na dito'y,
no transformation, no awan ti panagbalbaliw, nga kanayon, nga agbasol, kunana ijay, ket tuloy-tuloy dayta nga basol, iti panagbiak ka ibabaina na daytoy, iti maisangwanan to ni Apo Diyos. Maibabain tayon to, iti masangwanan ti Diyos. Nakita tayo? That tuloy-tuloy, doing such thing cannot enter the kingdom of God. Tuloy-tuloy data that no transformation at all. So nga ni Apo Diyos, kay kayat na. Nga, agdangag tayo iti ebanghelyo, dagito isa sao ni Apo Diyos, dayjay tayo nga makita no kas ano tayo nga agbaliw, kas ano tayo nga mapan iti langit, kas ano tayo nga masangon to iso na in the final judgment. Iso nga dati inted na nga example, the rich man and Lazarus. This rich man is very religious. Dagitoy pay nga rich man ket baknang dagitoy nga tao professionals da. But Lazarus is only at the gate. Adalang iso na ijay gate nga mangdaydayaw ken ni Apo Dios ta agururay. Iti tao nga mangbagkat ta ipana iso na ijay church ngem lablabasan lang ti tao. But he is worshiping in that gate, ay true worship. Pero daytoy rich man nga lablablabasan na agtight spike DJ leftover nga baknam. Kaya muna di pagka-religious na, DJ maybe, mayat pa itibado na, 2 years na gitoy, kun kinabaknang na, ijay na nga imbisar, nga iso na, kat religious ka nga mapan ijay langit. One day, natay da nga duwa, di ba? And, anyati ingkastan ni Apo Diyos nga nang husga, ito'y rich man. It is not how religious he is, it is not how rich he is. It is not how the profession he is. And awan pa'y tinaga na ije book of life, taamin nga aramida na it is against God. Takuna na ije nga everything is nothing without Jesus. Isu nga kasapulan. Nga da ni Hesus Kristo as our Lord and Savior in our life and accept Him to be the center of your heart, there is transformation. Nga competition. It's not competition ti mapan ijay langit. Ijay nga nagbabawi, daytoy rich man, but it's too late. Nakita na ni Lazarus in the bosom of Abraham. Tutanya ti kunana, Father Abraham, bagaman, kani Lazarus, tajay tip ti finger na, basaon na, ta umay dito'y ayang ko, ta idupol na dito'y lips ko, ta permit pudot. I'm already agonying. Maagdingi, agrigrigat iso na. Yati ko na ni Abraham, adati boundary. Ti ayan, ti changes of life, dagiti pa nag-prepare tayo, nga umay, iti pagarian ti Diyos, is on earth. Iso diya ko na nga, mabalin ba nga gibaong ka, dati 5 nga kakabsat ko dyan about ti daga, ta ibagada nga agpay sugayam ti impyerno. Agpay sugayam, tagbalbaliw da. But what Abraham tells? Hangka nga madanagan, tada dagiti, what? Dagiti mangisursuro. Yan? Adda dagiti mangisuro. Ada ngay gamin jay word nga, di kita di pati. No, antayo nga makita, antayo nga patyon. Until in the end, nga dakan to ijay final. Sakan to kuna nga it is true, but it is too late. Kaya brothers and sisters, ititangatang. Kitaan tayo, tada ito'y maisursuro itatanga dagiti nga nakasurat. Itinaga na iti book of life. Dagiti aglanglangsot. Dagiti narugit nga hanga nadalusan ti pangkitaan ti Apo kanyada living in sin. Dagiti hanga nadalusan ti panunot da.
Ken daytoy continuation iti panagbasbasol. Dagito iti mangkitaan na nga you cannot enter the kingdom of God. Nga nagapo ni Pastor Hilda daytoy maibagbagang open your book in the book of Revelation chapter 29-27. Takunana ijay nga haampulos nga makastruck dagiti. Haan nga nadalusan iti pang hanga nabalbaliwan pay kunana itoy. Ti pangakitaan ni Apo Diyos kanyada. Dagiti aglanglangsot ken mga aramid iti kaibabainanda. Ten dagiti hanga nakasurat tinaganda in the book of life. Ito'y tayo kumangag bisar nga this is the only way nga panunutan tayo asidugan ni Kristo nga umay. We do not know our life if we will die tomorrow, today, or when. This is the time that we will open our eyes, our mind, our heart, isa katotohanan. Huwag nating ipilit na yung alam natin, iyon ang makapagligtas sa atin. Hindi. Please obey and read Revelation 21-27. And if you did that, and if your heart could not touch, then you can kneel down and surrender your life to God. And the prayer, nga maimimemorize. It is just talking to God. Iti panagbalbaliw, o no, iti makastrukan, iti sangwanan ni Apo Diyos, no maisuratan, tinagan tayo, it's just only to repent. Kapawit tayo. Kung nanti maysa, aumat basol ko, well, antayo, amin. No amin nga nang awat ka ni Hesus Kristo, we are still in sin, living in sin. Because of Adam and Eve, kay naramid da. But the good thing is, when Jesus Christ, kat nagbalin nga tao, tapno ti kasta isalaka na ti lubong in John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Inayat niya po Diyos ti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, nga matay iti cross ti Kalbaryo, ta iso iti mangpakawanan na, iti basbasol tayo to reconcile with God. Iti broken relationship because of Adam and Eve. Iti basol ta. Kat ti aramidon tayo kuman. Because we have a part. If Jesus did His part to forgive our sins, our part also is to surrender our life. To surrender data puson. Dagita, di dyan, agbabawi tayo, no? Nyaman, dagiti, mabalin tayo nga kuna tayo nga Lord, sagsagay sa tayo no Lord for an awareness. Pakawanan da surrender ko ti pagiking ka. Awatan ka as my Lord and Savior. Kutnoy naramid tayo dayta, at least isuday ta ti maysa nga marka nga hantay nga pagbutngan because one day amu tayo no anya ti papanan tayo. Ya dati maysa nga tao tungtungtung kami kunana mabutengak nga matay pastora. Apay, kunakat. Kuamo, basta, ang kuamo no ay natipapanak no, jay langit, no, imperno, bangam, apay nga mabutengak nga matay. Amuyo, biblically, awan, ti pagbutengan tayo nga matay, no adda ni Hesus Kristo, itibiyag tayo, in surrender tayo, tibiyag tayo, inted tayo, amin, whole being, kani Apo Diyos. And if you love God, kunana, loving God is surrendering with all your heart, soul, and mind. No, naramid mo na ito nga si kakalulwa ka. Amin nga panunot mo, kan amin nga biyag mo. Awan ti pagbutengan because you will be peaceful nga matay ka and you will be happy to be with God, entering the paradise. You will be with God forever and ever, staying with Him, and walking in the streets of gold, ang kangamat matay jay langit. Kat no amu tayo dagitoy, hangkang nga mabuteng nga matay. Why? Tamo tayo nga uray awanak to ditoy rabaw ti daga, may katman daytoy anges ko, but I will be with God. Ti dapat nga pagbutengan tayo, stop sinning. Stop telling against God. Stop believing or unbelieving dagiti truth. No di kat titatuwa, the will of God kuma, iti surutan tayo.
Nya? Adda dagiti talo nga warning in the Bible. Number 1, kunana, adda dagiti kunana to'y 3 warnings nga maala tayo ito'y passage tayo ket kunana ijay agbibiyag tayo iti basol nga awan pulos pay patyon tayo iti sao ni Apo Dios. Nagdakkel daytoy ngay nga warning nga dapat agbiag tayo dito'y lubong nga nadalusan tayon patyon tayo kuma no anya ti ibagbagan ti Biblia. Na dati may isang nga tao nga kunana kanya. That is only a book. That is only a word. That is only a history. That is only a literature. Or that is only a command and instruction. Mapuoran dayta. Mapuoran nga ang paisudiya Biblia ta papil. But kunana ije Hebrews the word of God is living and active, that it will even penetrate the deepest of your heart. Adati biyag dayta Biblia dayta sa sao ni Apo Dios nga tudok na ti kauundugan ti puso tayo. Apay nagbalbaliw ti tao nohaan nga living and active. Nohaan nga matudok ti puso tayo. Well, no kasjay ti pamatim, we still respect. As I have said a while ago, that is sa sao ni Apo Diyos, it's your choice. Mamati ka unuhan, it's good. Hanga pinilitan ti sao ti Apo. But for those who really nga na-touch kun may enlighten up, you still go on and God will bless you. Yapay ti may nga warning ako na dijay aglanglang sot. Be honest. Be honest tayo kumakin ni Apo Dios. Be honest tayo kumati anak tayo. Be honest tayo ti asawa, iti trabaho tayo, iti makiminggelan tayo in a group, adda tayo man opisina, adda tayo man iti private or government, agtrabaho tayo nga honest tayo. God is not looking our positions. God is not looking our salaries. God is not looking iti personality tayo or how galing you are. Kundi kunana ijay word of God, kunan ni Apo Diyos, I am more interested the content of your heart. Ti saludsod itatanga malum. Anya nga ta ti adda iti puso tayo. Anya nga ta iti adda ti panunot tayo. Is our mind is always a supernatural thinking and positive thinker tayo, no matter negativity, nga umay kada tayo kutan tayo nga usaron dayta nga madadaol ti panagbiag tayo because it doesn't help anything dayta, but always be positive and God will bless you. Anya ti laman ti puso tayo, is it agape love? Agape love is an attitude of God which means unconditional. No matter bad or good, is still agape love ti adda. Because agape love, what is the result of this? No isu ti agbungbunga iti tunggal maysa? Unity, good relationship, you are honest, you are loving, you are giver, patience kapay at the self-control mo. And yet people, nga habang kita ang dati tao nga agbalbaliw, makita nga masuksukatan, iti ugali na, basit lang nga kamali, karkaro ti pastori niya. Actually, we are experiencing that. Nga basit lang nga kamali, may katamong ti kunada. Pastor ka ba'y? Kunami man no nagbalbaliw ka. Do not focus because everybody is imperfect. Everybody is struggling to become a better person. So nga imulat tayo kuma ti agape love. Anya ti may katalo nga warning. Kadagiti continuous of sinning kunana nga inaldaw-aldaw. Nga awampulos mayat nga aramid na itipada na nga tao doing evil things. Pangdadaol, ichismis mo, mimisuutan, uray mayat yung ibagbaga na kanyan,
good morning kanyam, di ka pa agrispan. Well, pagkatao tayo, DJ tahimik. But we try to smile. We try to respond because that is what God wants. And you will see when you will do that, you feel young. Apay nga, ure bumakit ti tattao kat kunada, apay ang kamit nga bumakbakit because of that kind of attitude. Yeah? So nga dagiti doing evil things, they cannot enter the kingdom of God. Remember all these things. Katikayat ko nga conclusion dito kunana, dagiti lang nakasurat tinagan na iti Book of Life na ilista iti nagnaganda is isudat maikan iti eternal life, and that eternal life ada ijay langit. Dengdenggan tayo madeta anya ti kunana ijay nga for those who believe, amin dagiti namati ken anak ti Dios, they will be given an eternal life. A life that never dies. A life that never gets sick. A life that would never decay. A life that is becoming more beautiful, perfect life. Dati biyag tayo dito about ti daga, it's just temporary. Kaya numatay tayo ag subli dito flesh iti daga, but the soul day tati ipipipiran tayo no ay nati pa sumrukana ijay langit nga ta wenno ijay impyerno. Kat amin dagiti napalinteg inaramid na dagiti pagayatan ti Dios ken nabalbaliwan isu dalang ti sumruk ijay pagarian ti Dios. And those who are like Jesus. Tisaludsud ko, are you sure? Sigurado ka ba kabsat nga may saka nga sumrek iti pagayatan ti Dios, pagayan ti Dios, sika lang makasumbat ita. Yeah? But I just want to pray for this our listeners this afternoon. Ilocos, Benguet, and Mountain Province. Before I end with my program, I just want to pray for you. And that prayer would be also your prayer in order that your name will be written in the book of life. I'll just pray, Father in heaven, Kararakuman Apo, Tat Ilocos, Benguet, and Mountain Province. May salvation will come to all of us. A true salvation that Jesus Christ is the only way, the truth, and the life. That He is the only way to go to your kingdom. I pray, God, that the Word of God is living and active, that would enlighten up those who are lost, those who are living in sin, that they will be enlightened up, that the truth will be in them, that they will recognize Jesus is the only way to go to heaven. And Father, I pray, every one of us, that transform us in our daily life. I also ask thee, O God, that Jesus will be our controller in our lives, and we pray that evil things could, Lord, we pray that it would be nga isu iti bunga kada kami no di ket timayat nga panagbiag. Tulungam da kami kamda kami ti wisdom, good health, and protection iti daily lives me. As we are going to end my program, I want to end this program in a closing prayer. Father God, thank you for reminding us about Revelation chapter 21, 27 about the book of life. And help us, Lord, that we should surrender to you our life to be cleaned up. Help us not to be liars. Help us, Lord, to overcome such sins. Transform us in our daily lives as we accept you as our Lord and Savior. Bless, Father God, your people. We pray, Father God, that your love and care is always upon us. Salamat, Apo Dios, is nando ay protection me nang nangruna iti mangyari ti rabaw ti daga. That there are wars, you are under control. We pray even dagiti poor tayo are under control.
tauston. And we pray, God, sayang dagito'y nature ay naramid mo. Good Lord, iti daytoy nga moments. I just pray that bless this station, Radyo Sagada 104.7 FM. Thank you for it is becoming more beautiful and provide all their needs. And we just pray and forgive our sins. You're worthy to be praised, to be honored, and to be glorified. And all of this, Father, we pray in the name of Jesus. Amen. Dito manan ni Pastora Hilda nga pakpakada iti Radyo Sagada 104.7 FM. And next Sunday, from 1 to 2, still the same program, Ilaw ni Cristo. I will see you soon. And God bless all of you. Kadayto ti kanta nga para kada kayo amin.